Vale, ¿qué hacemos ahora? Localizar los números y poner los cables según el número. Vale. A ver. Vale, localizados. 1 a la derecha, 2 a la izquierda, 3 arriba. ¿Qué hacíamos antes de soldar? Calentar el Lo he dicho, le he puesto un nombre. Estañar, y lo que hacemos antes, prestañar. Vamos a prestañar las conexiones. Se ha quedado ahí una. Vale, la 1 es la de la derecha, caliento. Esta es más rápido. 1, 2, 3, le pongo estaño y ya está. Este de aquí, 1, 2, 3. Tarda muy poco, ¿eh? Porque este metal es mucho más fino, pero también hay que tener cuidado de que no se derrita. Y aquí, 1, 2, 3. Adelante. Vale, ¿y ahora? pestañear el... Muy bien, Gorka. Prestañamos el cable. Aquí no me hacen falta manos, yo pongo así el alambre. Vale, prestañar, como ha dicho Gorka, las conexiones del cable. Caliento un poco. Ya se empieza a consumir el plástico. Prestaño. Otro. Como veis, esto va rápido. De hecho, no debe ir lento porque es cuando se empieza o a quemar el conector o a quemar el cable. Y ahora la malla. La malla, como veis, he hecho, al girarlo, he creado una especie de cable, un hilo, para que sea fino y para que pueda soldarlo. Vale. Yo lo que hago antes, un poco antes, es cortar las puntas para que se me queden perfectas a la hora de soldar. Es esto, ¿veis cómo se queda? Es muy poquito, ¿eh? La punta de aquí y la punta de aquí. Vale, mirad cómo ha quedado ahora mismo para soldar. A ver. finitos y planos. Hay que evitar que este tenga hilos sueltos. Se me ha quedado uno por ahí, pero hay que intentar que quede lo mínimo, que sea muy parecido a un hilo rígido, que sea muy parecido a esto de aquí. ¿Vale? Bueno, ya está casi todo hecho. Muy importante. El cuerpo hay que meterlo antes. A ver. ¿Vale? Por un lado o por otro. En este caso puedo por este de aquí. Vale. Porque si no, y esto le va a pasar a más de uno seguro, ¿eh? Pasa siempre al principio. Lo que pasa es que luego da mucha rabia. Cuando tienes soldado, resulta que te das cuenta que te falta el cuerpo. Y tienes que desoldar, poner el cuerpo y volver a soldar. Eso es tiempo que estamos perdiendo. Vale, una vez hecho esto, ahora lo que haría es, prestañado esta pieza, el cable, y prestañado el conector, irme a cada uno de ellos, recordando que el uno era el de la derecha, y empezar a calentar para que se une el estaño de uno y el del otro. Vamos allá. ¿Colores que estás uniendo? Sí, ahora mismo en malla solamente. Malla con el... Un momentito, los pelitos esos. Pelitos nada, ¿eh? Porque son los que luego van a entrar en contacto con los conectores, puesto que hay muy poco espacio, y los que van a hacer que el cable no funcione bien. Vale. Lo más plano posible y ahora caliento. ¿Vale? 1, 2, 3. Vale. Me espero, no soplamos. Si soplas, enfrías tú la soldadura. Entonces se quedará opaca, con poros, ¿vale? Y eso no nos interesa, será una soldadura fría. Hay que dejar que se enfríe por sí sola. No es mucho tiempo, tarda muy poco, pero hay que tenerlo en cuenta. Código de colores. ¿Qué quedamos? ¿En que el hot es rojo y el cold azul o al revés? Esto tenemos que tenerlo claro nosotros, ¿vale? Porque es como lo de fase y neutro. Rojo es hot. Vale, por sentido común, el rojo hot. ¿Dónde lo ponemos en un XLR? ¿En la 1, en la 2 o en la 3? Un XLR. Sí, es que todavía Sí. no se ha medido. Alejandro, ¿dónde lo ponemos? Sí, el hot, XLR, no se dijo external live. X será En externo. el 2. Lo ha dicho no, ¿no? ¿Lo has dicho tú? Ah, ¿no? Yo te he oído a ti. Bueno. No sé si se ve bien ahora con la cámara, pero estoy haciendo lo mismo con el rojo. No se ha quedado bien, un momentito. ¿Vale? Ahora sí. Y ahora el último. Vale, ya. Si espero mucho tiempo,
lo que he comentado, se estropea o el conector o se estropea el cable. Vale. He tardado muy poco tiempo en retirar la mano. No estaba sólido todavía, entonces el azul se me ha salido del estaño. No le he dado tiempo a que se enfríe. No pasa nada, repito otra vez. Ahora no voy a cometer el error, me voy a esperar un poquito. Ya está. No soplo, ¿eh? Nunca soplo. Vale, vamos a ver esto cómo ha quedado. El 1, el 2, la malla es el 1. A ver, ahí tenemos la malla. Y el 3, que será este de aquí, el azul. ¿Se ve? Brillante, se ve como una pieza única, ¿vale? Y, muy importante, no se queda, la malla evidentemente vamos a ver cobre, pero en el azul y en el rojo no tiene que haber cobre fuera. Manuel, ¿por qué no hacer una cosa? Que lo vean de cerca. Sí, claro. Y voy a enseñar otro ejemplo, que ahora os lo paso. Acaba de decir... Y con eso solamente faltaría poner el tornillo y quedaría terminado el conector, ¿vale?